Soke tɩ Wẽnnaam sã n sake dẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasd fãa segl sõngo. Amin. Rẽnd pipi sokr sẽn be beene, yõ soaba sokdame yẽ na talla a bi-pugla tɩ neb wa bao bi-pugla puri la mikame tɩ puro raar sẽn wa n ta wã alhaal dãmb sãndb la bãmb gese tɩ pa yɩ sõma ne bãmb ye, wala pʋʋsgã pa naag bãmb n pʋʋs ye, tɩ bãmb wa bao vẽenem neba bɩ tɩ bãmb ra reng n pʋʋsa pʋʋs rãmb fãa kɛpɩ la bãmb sẽn wa n tall vẽesgã mosã mikame tɩ neda pʋgda a gɛg fal bobo tɩ bãmb me reega piiga neb sãnd be tɩ furo sẽn ra loeesa wa piigã pa sõm n leb n dee yɛs ye tɩ b sõm n basa lame tɩ tõeeme tɩ sɩda wa tɩk tɩ yaa wala b zãngda bãmba ne bãmb sẽn deeg b biiga n yɩ yõor nengẽ wã tɩ furo sẽn ra loeesa wã pa sõmbe tɩ baaba wa leb n diig furo kɔ parce yaa pʋg-sɩd n so fur yidgre tɩ bãmb rat n sok n bao vẽenem n gese hal yalla sɩd yaa pʋg-sɩda n so bɩ bɩ baaba me tõe n deega a biiga ne wala alhaal bãmba wɛ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. D kelga sokrã la yaa wala sokr sẽn yaa wa problɛm, yaa wa yelle n yɩ kɔa wala wilgame tɩ bãmb kõ bãmb dɩka bi-puglã n kõ sɩda, sɩda mosã la bãmb sẽn wilg tɩ sɩda dĩinã t'a pʋgda a Jafar mod ning sẽn da zĩnda b n maan kaalem naam n kɩt tɩ bãmb reeg b biiga. Bãmb yaa mik tɩ fo yaa n paam n loya bãmb sẽn deeg biiga yaa wa neb n yeel bãmb tɩ bãmb sẽn deeg biiga pa zemse tɩ ba de fuda sẽn paam n loe n sa wã fuda yikri bee ne sɩda tɩ bãmb dat n bao vẽenem mosã wa bãmb sẽn deeg biiga woto wã rẽ me sakda dĩinã pʋgẽ bɩ yã wa lekr mosã pipi yaa wala dĩinã meng sẽn yeele bad yãmb sã n pa pʋg dĩinã sẽn yeele yel bãmba buud tõe n waame bad avant tɩ fura pa loe yãmb da sõm n mak neda sẽn yaa soab bad hadis n wa nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam: idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluqah fazawijuh illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Nabiyaam yeelame sa sallam ned sã n wa kos yãmb bi-pugla maa wa n kosã yãmb tã-poko bɩ yãmb ges soaba dĩinã la y ges zogdɔ yãmb sã n yara soaba dĩinã la y yara zogdɔ y tõe n sak n kõ la y biiga. Rɩla nabiyaam wilga tõnd sora meng nan bɩ yam tɩ yãmb ges soaba dĩinã la y ges zogdɔ tõnd sã n kelg sokra yaa bãmb pa ges neda dĩin wa bãmb kõ la biiga t'a loe furi yaa mosã n vɛɛsd n na n bãng fura sẽn loe n poorẽ yãmb vɛɛsda yãmb dagdame vɩ tɩ fura pa loe wa bad yãmb sã la bãng t'a pʋgda a Jaafar yãmb da fura na n loeem la fura pa na n loe wa bad ned sẽn pʋgda Jaafar dĩin pa manegda neda yẽ maana kaalem a bʋʋd bee ne Wẽnnaam la ãmba tõnd sẽn bãng neda ne alhaal ning dũni ka wã pa dĩin sẽn maneg soab ye Jaafara soab wa ned me sẽn pʋgd nin-kãngã fãa soab dĩin pa maneg bɩ yãmb pa vɛɛs n bãng la n bas tɩ fura loe mosã fo tɩ yãmb yaool n deegd biiga rɩla de fo wa meng yii yãmb nengẽ wã yãmb pa gete la sẽn wa n yaa soaba wilgame tɩ dĩinã pʋgẽ fur sã n na n loe b tɩ kafaa n be be kafaa yaa bõe yaa ra wa ne pagã fãa mikame tɩ b dĩinã pẽnega taaba n kɩt mosã tɩ fur sã n loe wa yãmb sã n dɩk bi-pugla n kõ rao sẽn pa tar dĩinã pa ne mosã bɩ maa tɩ yãmb dɩka bõe yãmb dɩka pagã sẽn pa tar dĩinã n kõ rao sẽn tar dĩinã fura tõeme n yiki bade wilgame tɩ dĩinã la yẽgre tɩ fura yaool n wa bade fur lota dĩinã zugu wa la dĩinã sã n pa maneg yaa fura yikda tɩ la baa tɩ rao meng pa sake baa tɩ rao pa sake fura yikda bade dĩinã la yẽgrã ratame n yeel yãmb sã n dɩk y bi-pugla wa yãmb me tudgame dɩk bi-pugl n kõ sɩda n wa bãng tɩ sɩda pa tar dĩin ye biiga tõe n deega biiga tõeme n deege baa tɩ pa tara wa yam pa ne mosã bɩ wa bãmb me sẽn maana soaba yaa baa tɩ bãmb tudgem bɩ bãmb sẽn yãg tɩ fura loe yõl mosã wa bãng tɩ ra wa pa tar dĩin ye wakat kãngã mosã bãmb reeg bi-pugla sakdame bãmba reeg bi-pugla bad bãmb tikame tɩ bõe bãmb tikame tɩ ra wa pa tar dĩin ye tɩ sã n sɩd yaa wa bãmb sẽn yeelã t'a pʋgda a Jaafar a sɩd pa tar dĩin ye rɩla wakat kãngã wã bãmb reeg bi-pugla pʋs n pa yet segdame yaa tɩlɛ tɩ b reeg bi-pugla reegrã yaa tɩlɛ bad lislaam pa sõm n dɩka biig n kõ ned sẽn pa tar dĩin ye. Dĩn kegr soaba, dĩn sẽn golem soaba pa segd wa. Yãmb pa get mosã bɩ? Yaa rẽn kɩt mosã alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam gɩdga tõnd lislaamba tɩ tõnd la rɩk biig n kõ ned sẽn pa lislaam. Bɩ pa yel woto: wala tunkihu lmusrikin hatta yu'minu wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Wẽnnaam yeela woto, lislaam pa rɩkda biig n kõ ned sẽn pa lislaam ye. La yaa bõe yĩnga? Yeta dĩinã yĩnga, yaa dĩinã yĩng kɔa. Rẽn kɩtme ned me sã t'a yaa lislaam la a dĩinã golmam. Dĩin valeng toore ne dĩin sẽn golem toore. Dĩin valenga bãmba sẽn yetɩ wala b yem tɩ b bas bi-pugla ne ra wã t'a dĩinã tõe n wa manegame. Pa woto la b n yeela la sã yaa wala dĩin valeng soaba wilgame tɩ nedã a loɛɛgã meng yaa sõma la ãmba a dĩinã la valenga yẽ soab yãmb tõeme n tẽed kɔa tɩ tõe n wa manegame. La dĩin sẽn golem soaba, bad dĩin sẽn golem yaa ned meng sẽn yaa loɛɛgã sẽn pa manegɛ. Bad b moon ning b boond tɩ Jafara yaa loɛɛgã sẽn pa maneg soab wa loɛɛg. Bad ned tɩ hadis pa sɩda tɩ nabiyaamã hadis pa sɩde pa na mosa bɩ la a rɩkda alqur'ana ne bɩɩb n nam n tʋmde yẽ karema yɛla taab kɔa. Asa yã wã yaa dĩin la yã pa dĩin wã, yã wã basa lislaangã sor wa. Ned sã n bas lislaangã sor yaa yã wã soab pa le yaa dĩin soab wa. Rɩla yẽ soaba pa be yaa sẽn koll ye. Ned sẽn pa dĩin soab fãa pa yaa sẽn koll ye. Biigã reegda tɩlɛ yãmb pa gete. Bãmba sẽn leb n yeele tɩ neb n yetɩ b tõe n basa ne biigã t'a dĩinã tõeme n wa manegɛ. Tõe me n pa maneg me wa. Pa woto la tõe me n pa manegɛ la gũusgã sõma n yɩɩda. Tõe wa manegame la sã n wa pa manegɛ tõem tɩ yãmb biigã sã n kell n pa ne yaa bɩ a kãag biiga tɩ koomã loog neb fãa wa. A tõem tɩ sãam bi-pugla b dĩin me wa tɩ bi-pugla me naag yẽ a dĩ pag yãmb la sẽn mi paga la pag tʋl n naaga sɩda dĩin n bal wa. Yãmb pa get mosã bɩ? Bad a sã n tʋg t'a a vɩɩmã noomã bal yaa a wat n naaga sɩda bal kɔa wakat mosã yãmb na n pɛbtame wa. Yãmb biig n pa yẽ sɩd sõngo a dĩin me sãam yã. Rɩkɩta mosã gũusg yĩnga bi-pugla reegd segda. Wala segdame tɩ b reeg bi-pugla tɩ sã n mik tɩ bãmb me sẽn yeela sɩd yaa woto. Bad sogsga sẽn sogsnã a yɩ sɩd kɔa. A sã n sɩd yaa sɩda tɩ yaa ra wa alhaal yãmb sẽn sɩd yeelã yãmb pa tik yɛla taab, yãmb tika dĩinã yẽ wã yẽ segdame. La ãmba yãmb sã n tʋg n tika yɛla taaba melem sẽn dɩk dĩinã n ning taoore Wẽnnaam mii fãa wa. Wẽnnaam mii fãa. La ãmba sẽn yeel mosã tɩ fur-kao bee sɩd nugẽ wã yẽ me gom-kãngã yaa sɩda. Fur-kaoogɔ bee sɩd nugẽ la rẽ yaa furã meng sẽn na n tũ sore tɩ dĩin yel pa naag ye. Bad yãmb sã n dɩk bi-pugl n kõ neda tɩ furi furã sã n paam n maan n sa wa sẽn re wã sẽn saglã furã kao pa le be ne yãmb dɛ, furã kao bee ne sɩda mosã. Yaa sɩda n tõe n yãk furi, pa ned n tõe n yãk furi, baa bi-pugl baa pa tõe n yãk furi. La rẽ yaa sẽn na n mik tɩ furã meng loya sẽn maneg zugu la ka wa yaa furã sẽn loya meng pa maneg wa. Bad dĩinã sã n pa maneg yaa furã meng pa maneg kɔa. Yɩla wakat kãngã wã yãmb deeg biigã sakdame tɩ yel ka a pʋgẽ inchallah. La y kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngẽ t'a paam sɩd sẽn yaa sõma, sɩd sẽn yaa dĩin soaba tɩ dĩinã be taoor n yɩɩd bũmb fãa gilli. Yɩla Wẽnna sõngdo, Wẽnna fagemdo, Wẽnna kõt fãa yiib zĩiga, la Wẽnna yaafdo.